Sisimiut timersortarfianiit toqqaannartumik aallakaateqattaarneq utullumi nangippagut. Unammisut malinnaaffigisassavut pivallaartinnagit ippassaq unammiseqattaarnerit naammassineranni unammersuarnermi pissanganartumik inissisimasoqalernikuummat. Taakku pointitigut inissisimanerit ullumikkut unamminerit aallartinnginneranni ippassaq tikillugu, ippassaq ilanngullugu angusat najoqqutaraluit pointitigut inissisimaneq siullermik takuteqqaalaassavarput. Arnat tassa GSS finalimut angutereerpoq. Aamma SAK finalimut anguppoq. Tassuani unamminermi Nagdlunguup SAK ullumikkut unammisussaanngilaq. Uani unamminermi Nagdlunguaq GSS-imut ajugaagaluarpat uani apeqqutaavoq pointeqatigiit akornanni imminnut unammisimanerat SAK-p Nuuk aamma Nagdlunguaq ajugaaffiginikuuai. Taamaattumik taakku iligiit pingasut pointeqatigiilissagaluarpata qiviarneqartussaq siulleq tassaammat akunnerminni unammisimanerat tassani SAK inissisimalluarnerugami tassa aqagu finalertussanngorpoq. Nagdlunguaq Nuullu aqagu bronzennanniukkumaarput K33 ukioq manna pissartanngorniunnermi. Normu femmitut inissittussanngortoq tassa Nagdlunguaq K33-lu unamminikuupput tassani tamarmik marlunnik pointeqalissagaluarpata taanna isiginniarneqassappat tassa Nagdlunguaq K33-mut 25-24-mik ajugaanikuuvoq. Taamaattumik tamarmik marlunnik pointeqarlutik inissisimalissagaluarunik taamatut Nagdlunguaq inissisimalluarneruvoq taamaasillunilu bronzenanniunnissami inissaq annaasussaajunnaarlugu. Angutit pissanganartorujussuarmik inissisimapput. Taakku maannakkut takutilaassavagut. GSS finalimut angutereerpoq. SAK ippassaq Nagdlunguamut ajugaavoq. Kisiannili pissangalluni isiginnaaqqaartariaqarpaa Nagdlunguup Nuullu unnugu unamminissaat. Suu. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammineq taanna aallartittussaavoq. Nuuk målimik ataasiinnarmilluunniit Nagdlunguamut ajugaaguni finalimut angutissaaq. Naligiiginnarpata imaluunniit Nagdlunguaq ajugaappat SAK finalimut angutissaaq. Angutitai. Suu. Angutitai. Tassa ippassaq Sisimiut timersortarfiat unnukkut unamminermi kingullermi SAK nipitoorujussuarmik maani illersuinikuusoq. Pissanganassaaq unnugu Nagdlunguaq illersorujussuassaneraa. Aap. Taamaattariaqartussaassagamik finalimut angutitai angunnissartik qulakkiissappassuk. Kisianni illuatungaani Nuuk aamma ajugaasariaqavippoq. Taanna. Suu, pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Suu. Nuuk finalimut angussinnaaniassaguni naligiiginnarneq imaluunniit Nagdlunguup ajugaanera SAK-p finalimut angussutigisinnaavaa. Illuini aamma. SAK Nuullu naligiiginnarnikuugamik taamaalillutik, tassani naligiittorujussuullutik inissisimagamik. Tassa unamminerit taakkua naligiiffioqaat aamma angutit taamatut unammineq kingulliit tikillugu taamatut pissanganartumik inissisimanerat peqqinnartuuvoq uunga timersuummut. Illoqarfiit assigiinngitsut taamatut periarfissaqarnerat isumaqarpunga ineriartortitseqqinnissamut aamma ineriartortitseqqinnissamut iluaqutaasorujussuussasoq aamma maani Sisimiut timersortarfiani ulluni makkunani timersortunit ukiuni 13-ini taamatut qaffasissumik inissisimasunik takunikuunatik takusaqaqqinnertik neriuutigisorujussuuarput assammik arsarnermik aamma maani ineriartortitseqqinneq aamma annertooq ingerlassasoq. Tassa SAK-p arnartai ukioq 2012 kingullermik inersimasut pissartanngorniunneranni finalimut angupput. Suu. Taamanerniit tassa ukiut 14-inngullartullu Sisimiormiut arnartaat finalimut angutigatik ukioq manna tassa. Suu. Finalimut angupput aqagu taanna unammineq pisussaavoq nalunaaqutaq sisamanut. Ullup qeqqanut aqagu unammisaqattaarnerit aallartissapput. Arnat siulliullutik bronzenanniutissapput. Taava tulliullutik angutit bronzenanniutissapput. Taavalu aamma massakkut ukua unammisussat GSS Nagdlunguullu arnartai uani immaqa inissipajaareeraluarlutik kisianni aamma aqagumut piareersaatitut aamma atortussaassagaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. GSS-imiillu arsartoq pingaarutilerujussuaq maanna unammeqataasussaavoq, tikinnikuuvoq. Taanna aamma unammersuarnermut pulatinniarnissaa pingaartissagaat qularnanngilaq. Tassa Naja Heilmann pissutissaqavilluni unamminermi ullut siulliit maani Sisimiuniissinnaanikuunnginnami. Maanga Sisimiunut tikereerpoq aammalu arsartussat allattorsimaffianniilereerluni. Aamma arsarusussaqaaq. Taamaappoq, aamma nukissaqassaqaaq. Ukua unammersuarnerit ullut siulliit TV-kkut isiginnaarsimassagaat qularnanngilaq malinnaalluarsimassasoq aamma. Takutitsilluarnissani soorunami pisaqartittussaassagaa qularnanngilaq aamma taamaaliortarpoq nalinginnaasumik ukiorparpassuarni. Aniartorallarput erniinnannguaq tassa iseriartoreeriarpata ilisarititsineq aallartissinnaaniassammat. Tamarmik ammukareersimaleriarpata taava majuarnissaa taanna tullinnguukkumaarpoq. Siulliullutik iseriartorput GSS-ermiut Cecilia Sukoop siulersortigalugu maanna iseriartorput. Målimiittuusut ippassaq imminnut paarlaalluartorujussuupput GSS-ip arsarnerani. Suu. Nivi Fly taanna avaqqukkuminaattarpoq isersimaqqaartartutut. Aamma paarlassissamaataali Jelena Jakobsen ulluni siuliini unamminermi isertinneqaraangami aamma taarsiilluartartorujussuuvoq. Nagdlunguup arsartuai ukua iseriartorput. Generationsskiftemik taaneqartartoq kinguariit nikikkiartornerat taanna GSS-ip ingerlappaa aamma. Taamaattumik taanna iluatsikkiartortorujussuartut oqaatigisariaqarpoq. Ippassaq Nagdlunguaq SAK-mut unammivoq arnat unammineranni. Tassani tassa SAK Nagdlunguamut ajugaavoq 30-28, unammineq taanna pissanganartorujussuarmik ingerlavoq kinguaqqammersoreerluni. Aatsaat unammineq ingerlangaatsiareersoq SAK siuarsimalerluni ippassaq ajugaavoq. Tassani ajugaanertik tassa finalimut anngussutigivaat. Aajukua GSS-ip arsartui ilisaritinneqarput. Unamminermi aqutsiussapput ullut siuliini nikillattaalaanngualaarnikuupput, iligiit aqutsisuusartut massakkut Abel Frederiksen, Erni Rasmussenilu. Taakkua unamminermi uani aqutsisussapput nunatsinninngaanneersuupput. Kisianni Erni massakkut Qallunaat Nunaanni najugaqalernikuunini tunngavigalugu maanga tikinnikuuvoq siggariartorlu. Ukua Nagdlunguup arsartui ilisaritinneqarput. Kira Pilemann ulluni siuliini aamma ajunngivissumik arsartarpoq. Iligiinni nummer 23 aammalu nummer 27 tassaasut Tippu Geisler Rafaelsen maanna ilisaritinneqartoq taavalu Gerda Ingemann Geisler. Iligiinni pingaaruteqartorujussuupput. Taakku isersimaneranni Nagdlunguaq ingerlalluarnerusutut ittarpoq. Aajuna sungiusaasuat Claus Geisler. Erni Rasmussen Johansen. Aap, kingulliaq Johanseniuvoq soorunami kingulleq. Rasmussen Johansen. Ullumikkut unamminermi aqutseqataavissoq. Aapili Aasianni najugaqarpoq. Taakkua marluullutik una unammineq qussavaat. Aajukua GSS-ip arsartui. Tassa ulluni siuliini, ukiuni siuliini takukulanngisagut tunniussinerliornerit GSS-ip aqqusaartarnikuuai. Ilimagisariaqarparput normu 7-imi kiatsilik Najaaq Heilmann isersimaleriarpat, imaluunniit Najaaja Heilmann isersimaleriarpat Najaaja kiateqarpoq. Taniua. Nummer eqqaamaqqissaanngilara kisianni. Aajuna nummer 2, nummer 2. Nummer 2, aap. Taanna isersimappat aqutsisoralugu sungiusimalluarpaat. Aajukua Nagdlunguup arsartui. Tassani pingaarutilittut arsartunik qatiirigartuut kertaarlutik silataaninngaanniit isertitseriallaqqissorujussuupput, soorunami aamma isuiniittut aamma Louisakkut taamatut isertitseriallaqqissorujussuupput. Ippassaq unamminermi pissanganaqisumi Louisa isaatitsimmat SAK ajornartorsiortinneqaleraluarpoq. Suu. Una unammineq immaqa isaasalerlugu pingaaruteqarnerpaatut oqaatigineqarsinnaanngikkaluarpoq, kisianni pingaaruteqarpoq. Aamma arsartut ukua sinnerisa aamma unammersuarnermi taanna appannginnissartik pingaartissagaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Taamatut oqarnini tunngavigineruara ukua Nagdlunguarmiut trinngorniornissartik qulakkeereeramikku illuatungaani GSS-ip finale angunissaa qulakkeernikuullugu. Peqqutaaginnarput. Unamminerit sinneri qanoq inississanersut, kisianni tassa qularnanngilaq SAK arnartai taakku aamma finalimut angupput pissutigalugu pointeqatigiilissagunik soorlu ullumikkut K-33-mulluunniit ajorsaraluarunik. Finale angureerpaat K-33 pointinnannikuunngilaq, Nuuk ullumikkut unammisussaanngilaq arnartai. Taamaattumik pointeqatigiikkunik unamminerit imminnut unammineranni qanoq inissittoqarnersoq aallaavigalugu ingerlaqqittarput, tassa qallunaatut taaneqartarpoq indbyrdes kampe, taanna apeqqutaasarami. Ukua aqagu unamminerat pisussat pissanganassamaarput. Nuuk Nagdlunguamut unamminermi aallarniutaasuni arnani målimik ataasiinnarmik ajugaanikuuvoq. Taavalu unamminerit aallarniutaasut aallartimmata SAK GSS-ilu unammigamik unammineq naammassimmat målinik marluinnarnik nikingallutik. Taamaattumik arnat aqagu inissinniunnissaat qilanaarnarsereerpoq. Una aamma siullermik soorunami malinnaaffigeqqaassavarput. Takussavarput unammineq qanoq atorniarneraat. Kiortaaq Ingemann Geisler anisimaqqaarallarpoq Nagdlunguarmiuni. GSS-ikkut arsartut isersimatitaat tassa tunngaviusumik taakku arsartut salliutinneqartartut misilittagartuut aammalu uani unammersuarnermi ukiuni siuliini atorluarneqartartut aamma isersimateqqaarneqarput. Tassa nukinik sipaarniarpasinngillat takusinnaasarput malillugu. Aammami taanna paasinarpoq ippassaq Nagdlunguup arnartai, utoqqatserpunga, GSS-ip arnartai unammiffeqannginnikuupput, taamaattumik nukissaqarluassasoq qularnanngilaq. Najaaja Heilmann ilamiiniitsassassinnerulluni assersuivoq. Qisuumik saassussipput. Sakassineq ima sakkortutigisutut nalilerneqanngilaq straffiusussaatinneqarluni, aajuna attoqallakkaluarpaa kisianni. Tassunga tummarnermini aamma unikkami. Suu. Louisep isuanut tunniuteriarneqartoq. Ahumeeqqalaarlugu arsarpai GSS-ikkut periarfissarsiorniartut. Louise Berthelsen Nagdlunguup isuatungaani isertitseriartartut ilaat. Aamma paasinarluarpoq Nagdlunguaq arsartunik aqagu isumalluutigineqartussanik ullumikkut atuivallaarnaveersaalaassappat. Unamminerni aallarniutaasuni Nagdlunguaq Nuullu naligiiffioqisumik unamminikuummata. Taamaappoq. Ukua arsartut ataatsimut isigissagaanni isumaqarpunga takutitsilluarnikoorujussuusut. Tamarmik nungitsumik Nagdlunguaq akiulluarnikoorujussuuvoq assut. Unamminermi. Suu. Naligiiffiusut arlallit aqqusaarnikuugaat. Tassa unamminermi SAK maani illersorteqarluartoq unammillerluartorujussuugaat. Arnarissaq Møller appakaatingajaavippoq. Kisianni ukua qeqqani assersuinermi sanileriit imminnut sungiusimaqaat Ali Paneeraq Pedersen taavalu Najaja Heilmann. Joo. Aamma taanna sillimaffiorpasippaat Tippu sukkasuumik aallaraangami, arsaqarnani aallareeraangami sakkortoorujussuarmik isertitseriallaqqissorujussuarmik tusarpoq. Arsartitarneq qaangerlugu inissisimasoq Ari Stefanip tiguaa. Saasukkaq. Najaja. Tassa GSS-ip arsartuani pingaarutilerujussuaq. Taanna aamma arsarnerup sukkatsinnerani aamma malitseqartarmat malugilluassagipput naatsorsuutigissavarput. GSS-ip toerpunga. Suu. Uani Tauli aaqqinniarsarivaat aana. Timersortarfiup nalunaaquttarsuaniuna killormut imaattortooraluaramikku taanna malugineqaraluarippoq. Ukua qeqqani assersuisut pissittunilluunniit assiillaqqikkamik. Suu. Ali Paneeraq Pedersenikkut Najaja Heilmannilu. Levi J. Petersen isertitsivoq. Sukkasuumik saassussaqattaassasut naatsorsuutigineqarsinnaapput GSS-ikkut, tassa Najaja kisimi peqqutaanngilaq kisianni tamarmik sukkasuumik saassusseriartarneq taanna ileqqorivaat, taama ilisarnaatigivaat ukiuni taamannani, ukiuni 15-ini asuliinnaanngitsumik pissartanngorsimanerani taama taanna toqqammaviusorujussuuvoq. Akeqqat unammisatik annaaniariaraat imaluunniit illersuinermi arsaarniariarlugit ingerlaannaq sukkasoorujussuarmik saassussisarneq taanna GSS-ip atorluartagarivaa. Louise Berthelsen isertitseraluarpoq, attaveqillanneqarsimavoq assersuisut ilaannit, taanna assersuisut attuumassutigivaat. Kisianni tassa dommerip naliinera taamaassimavoq, aamma taanna assortorneqarneq nalinginnaasumaajarpoq. Tippu G. Rafaelsenip kingulliulluni arsaq attoqqillammagu GSS aallartissanngortinneqarpoq. Annertualaarpaa. Assut asserluarpaa Paninnguaq Ussing Jensen. Uani sassarterluarpoq. Nunatsinni dommerit siggallattaasut nunatsinninngaanneersut soorunami taakku amerlanerunissaat kissaatiginartaraluartut, kisianni tassa inerisaani ingerlanneqarpoq, aamma pisariaqartinneqarput. Taakkuli tassa siggaraangamik unamminermi tassa assortugassaaneq ajorput. Naak ilaannikkut immaqa eqqumiitsutut allatulluunniit isumaqarfigisinnaasaraluarput. Nivi J. Petersen isertitsivoq. Kisianni uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Minutsit arfineq-marlunngulereerput unamminerup aallartinneraniit. Assersuisut Nivi Flyvlu GSS-ip målii illersorluarpaat. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlareersoq suli Nagdlunguup isertitsinnginnami. Strafferlutik isertitseriartussaassapput. Titarneq qaangerlugu Aali Paneeraq Pedersen. Inissisimammat. Ja. Aap. Tippu Geisler Rafaelsen isertitsivoq. Nagdlunguup uani unamminermi isertitaa siulleq taamaalilluni isertippaa. Ullumikkut silagittorsuummat suli isiginnaartut maanga isaanerit akuttulaarput. Suu. Ajornanngilaq aamma. Kisianni unnugu SAK arsaqataanngikkaluartoq SAK-mut unammineq pingaaruteqassaqimmat isiginnaaqarluarnissaa taanna ilimanarluarpoq. Suu. Paninnguaq Rosing Jensen aamma uani assiilluarpoq. Isertitseriarnerit tulleriit iluatsilluarpai Paninnguup Nagdlunguup måliani inissisimasoq. Aammalu Iniarneq Sisimiormiut isiginnaariaraangamik ilai issiavinnaaqarpasittut ukua. Suu. Aalajangersimasumut inissikkiartortarput. Suu. Aamma taanna qangaaniilli ilisarnaatigivaat soorlu. Inuppassuit nalussanngilaat Piitarsuakkut aamma maani ajunngikkallarmata aamma kanani ataani issiarrattarput. Suu. Ataqqinami ilaasortarpassuit. Ali Panuaq Pedersen. Isertitsivoq. Siornaassuanngortoq. Illup iluani arsaannermut futsalimi arnat Ilulissani pissartanngorniummata. Utoqqasaannguaq Saarpiannguatsinnut ullut tamaasa ingikkiartortarami. Immitsinnut ittooriunnaameriaratta. Oqarfigalugu suut tassunnartarnersoq, nammineq immikkut oqaluttulerluni isiginnaarniarami. Aatsaammi tassa. Suu. Isumatoq. Kiortaaraq Nagdlunguami arsartut pingaarutilik massakkut isertinneqarsimavoq. Aamma sukkasunut uternermini angungajaavippaa Najaaja. Suu. Sukkaqaaq aamma. Aamma kinguneqartitsissutaasinnaammat sakkortuallaamik piguniuk taanna. Suu. Isertitsiartornera annerusumik akornusersunngiinnarpaa. Ullumikkut unamminermi aammalu aqagu unamminissami Najaaja taamatut arlaleriarluni sukkasuumik saassussinermi isertitseriartarnissaa taanna unitsinniagassaassaaq annertuumik isaatitsorujussuassanngippat. Kiortaaq Ingemann Geisler isertitsivoq. Unamminermi isertitaa siulleq. Kisianni aamma unitsikkuminaatsorujussuupput taama pikkoritsigisut sukkatigisut. Najaajakkut uittut. Siimmikkut paariniarneqassapput uku allat iligisaat sukkalluinnaramik ulluni siuliini takuarput Pilunnguaq Rosing Egede isersimagaangami. Suu. Assut takutitsilluartartoq. Immikkut paarsisoqassappat taanna aamma eqqarsarnartoqarsinnaavoq. Aamma. Aamma massakkut soorlu unamminerit siuliini eqqarsaatigalugit Anja Heilmann silataani talerpiata tungaani inissisimasaraluartoq massakkut isuata tungaanut inissippaat Najaaja tikinnerata malitsigisaani Pilunnguarlu Nivi J. Taavalu. Pingasuullutik taakkua silataani agguallaqqissorujussuupput pikkorissorujussuullutik. Tassa aamma arnat assammik arsartartut nunatsinniit pikkorinnerit sapaatip-akunnut tulleq Parisiliartussaagamik sungiusariaataa sungiusaatigalugu nunanut allanut unammissamaarlutik. Taamaattumik tassunga angalanissamut una pissartanngorniunneq aamma piareersarfittut atorsinnaalluarpoq unamminernik misileeqqammerlutik. Taamaalilluni nunanut allanut unammisussanngussagamik. Ukioq manna kingusinnerusukkut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniunneq pisussaavoq. Aamma maluginiagassaassaaq ajoraluartumik K-33 arsartoq pingaarutilik Mia Egede Rasmussen ajoqusernera malitsigisaanik aammalu taartissamaat siulleq nunanut allanut unammisartoqarneq eqqarsaatigalugu, qanormaa ateqarpat takanna NÛK-mi assammik arsaqataasartoq Bjørnestad. Aap. Tia. Madeline. Madeline Bjørnstad taanna aamma Paffimmiut arlaatigut ajoqusernikuugami. Taamaalilluni taakkua marluk arsartut pingaarutillit peqataasinnaajunnaarnerani naatsorsuuteqartussaassapput. Taava Jaaku nunallu unammisartut sungiusaasuat Jakob Larsen taamik arsartumik aamma pisariaqartitsisussaassaaq. Kisianni qujanartumik nunanut allanut unammisartoqarnermi toqqagaaniunnermi unammisoqaleriartorpoq. Imatut qulakkeerinnivittoqassaariartorpoq nunanut allanut unammisartoqarnermi. Kiortaaq Ingemann Geisler isertinngeqqalaarpaa. Minutsit 14-issaat maanna ingerlavoq. André Heilmannip ingerlariarfissaa nuannerpoq UB Egede. Tummarami. Aajuna. Aap, naanal. Aap. Illunnguup målimiittuata straffeqarluni isertitseriartoq Pilunnguaq Rosing Bille naallualaarpaa. Ullumikkut uani GSS-imi arsartoq ataaseq qasuersertinneqarpoq inuusuttoq aamma ippassaanikkunni unamminermi uertuutallanninni immaqa peqqutigisimassagaa ilimanarsinnaavoq isigaa pullappasikkami. Tassa titarnermiit inissisimasartoq. Titarneq qaangerlugu uani assersuisoqarmat Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Tassa Nadia Lundblad GSS-ermiunut ullumikkut arsaqataanngikkallarpoq. Kiortaaq Ingemann Geisler strafferluni isertitseriassaaq, Nagdlunguup strafferluni isertitseriarnera siullertippoq. G. Rafaelsenip isertinnikuuaa, unalu iluatsinngilaat. Taamatut isertitseriartarnermi straffimi qaffasissorujussuarmik inissisimapput Tanja Christiansen aammalu Kiortaaq Ingemann Geisler. Kiortaaq tamatumuuna kiisami taamatut oqaraanni isertitsinngitsoorpoq, isertitsiuaannartuuvoq nalinginnaasumik, aamma taama pikkoriffigisaasa ammaliigamikku. Uku unammisut naammasseriarpata tulliullutik unammisussat tassaapput Norsaq HC aamma GSS angutini. Taakku unamminerat nalunaaqutaq pingasunut aallartittussaavoq. Seriarnissaanut periarfissarsilluaraluarpoq Kiortaaq Ingemann Geisler. Nagdlunguarmiut utipallapput. Sukkasuumik saassussinissaat pinngitsoortinniarpasillugu taannalu aamma iluatsippaat. Ilaatigut maani siunnersuerpalaartumik imaluunniit arlaatigut oqaaseqalaartoorsinnaasarnerit taava pisarput, kisianni nalinginnaasumik tassa arsartut aamma imminut isiginnaartillu misissortarput, taamaattumik siunnersuilaarnerit aamma iluaqutigisaraat qularnanngilaq. Laura Dikam periarfissarsiulaaraluarpoq iluatsinnaguli. Aamma qaangerniagaa assersuillaqqeqigami Aili Paneeraq Pedersen. Nukittoorujussuupput tassani. GSS. Mianersuuttariaqassavaat assersuisut qanillivallaarnaveersaarnissaat ukua. Assersuillaqqeqigamik. Tamassianit. Isertitseriarnissaq aamma tunniussineq ataaseq. Suu. Maannakkut kinguleruppoq. Nagdlunguup arsamik ingerlatsinerani dommeri siggartinnagu naammassineqarsinnaasoq. Aap. Aap. Suu. Tassa ingerlaannaq isertitseriartussagaluartoq marlussuarlugu tunniummassuk ingerlaannaq taava dommerip taanna malugivaa. Team timeout GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Unammineq qaqulluaraluarpaat kisianni Kim Ostermann Petersen piumasaqalaartuaannavippoq unammineq qanorluunniit ingerlagaluarpat. Venstre. Pilum, Annias Nataanukarputit. Ansu, iserpoq. Forsvarimi Pilum, tuumiiginnassaaq uani. Ja. Forsvarit piareersimalluaqqiinnassaagut. U-2-miut qanoq utaqqisinnaassuseqaannarluta. Siuaqqajaanerput ima killilersimaartiinnassavarput. Fløjit uani ikiuneruinnassaasi illuatungaanilu. Ila. Angribimi fire med fløj minus bevægelse. Pilu. Ila. Fire venstre. Fløj talerlu. Imatut allanngerujussualersaanngikkaluarpoq kisianni arsartut ataasiakkaat taarserpai Kim Ostermann Petersenip Pilunnguaq Sivertsen aammalu Ane Sofiannguaq Frederiksen maanna isertinneqarput. Tamatuttaaq aamma. Akanna. Silataani una saamiata tungaanut Naja Jenisissimagaat Pilunnguaq Rosing Wiele massakkut qeqqani agguaasutut, tunioraasutut inissisimavaat. Aamma taanna misilittagaqarfigilluarpaa. Una arsartut marluk taarsereernermi tunioraateriaaseq. Qanormita. Tamatumuuna inissilluarpallaarnagu. Tassami iligiittut atiartorneqartartut iligivaat tunioraannerup akuttoqatigiileriartornera rytmemik qallunaat taasarpaat. Taamatut aamma soorunami arsartunik sipaartoqarsinnaavoq. Kisianni taassuma aamma katannaveersaarnissaa sungiusaasut isumaliutigisassaasa ilagisarpaat. Aqagu unamminissaminnut Nagdlunguarmiut una piareersaatigut atorsinnaavaat. Nalunngilaat GSS qanoq unammilleruminaatsigisoq. Tunioraateriaatsit assersueriaatsit aqagumut sakkuiniarneqarsinnaasut misileqarnissaat maanna piffissaavoq. Sakkortuallaamik nuussisimasoq dommeri Abel Frederiksen naliliivoq. Arsaq ingerlatikkaangamikku GSS-ermiut assut atermut tammisittarnera akuttugami arsaq sukkasoorujussuarmik taamaattumik saassussiniarnermi ingerlaartipallattarpaat illersuisuulluni assut aalaniarnartorujussuusarluni piumasaqaatit taava annertungaatsiartariaqarput nissut sukkasuumik nikeqartariaqartut. Taamaakkaluartoq minutsit 19-inngorneraanni GSS qulingiluaraarmat målerpassuunngillat, Nagdlunguulli isertitsiniarnini taanna ajornakusoortinneruaa. Minutsit 10 sekundit 45 qaangiuppata. Minutsit 10-ni oqaloqatigiikkallarnissamut piffissalerneqassapput. Louise Berthelsen. Aamma iluatsillugu. Taamatunaasiit arsaq takanani iseqqaalaariarlugu. Qulaatungaanut inissikkamiulliuna. Assut. Paninnguaq Rosing Jensen uani unamminermi aallartilluarpoq. Louise taamatut isertitseriartarnera atuaruminaattorujussuusarpasipput målimi inissisimasuulluni pissutigalugu talia niut kiviallanneqaraangat målmand akulaavisigut isertitseriallaqqissorujussuusarput taavalu illuatungaatigut takanna piareersimaffigippagut niaqua qulaatilaannguulaarlugu isertitseriartarnera taanna arlaleriarlugu takoreerparput isertitsisaqattarnerani malitseqartarpoq. Pilunnguaq Wistein isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Ane Sofiannguaq Frederiksen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Minutsit qulingiluat sekundit 35 amigaataapput unamminissamut. Oqaatigeqqissinnaavarput aqagu inissinniunnerit imatut Pisussanngormata ullup qeqqanut bronzennanniutissapput Nagdlunguaq aamma Nuuk. Taava angutini kikkut bronzennanniutissanersut suli inissinngilaq, unnugu Nagdlunguup aamma Nuup angutini unamminerat naammassippat aatsaat kikkut finalersinersut bronzennanniutissanersullu inissittussaagami. Birthe Ingemann Geisler uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaattoq Nagdlunguaq angutini taanna trinngorniunnissartik soorluuna ilimagisimallugu allassimasut maluginiarpakka, GSS-imut aammalu SAK-mut ajorsarnikuunertik tunngavigalugu pointitigut naligiilerunik taava taanna indbyrdes taaneqartarpoq malittarisassat malillugit angumanniarnissaat ajornartutut oqaatigineqarsinnaagami. Taamaattumik kikkut trinngorniuteqatigissanerat kikkut finalimut angutissanersut angutini suli ammaavoq. Inissi. Ja, ja. Heilmann isertitseqqippoq. GSS aqqanileraartillugu. Arnani. Kakkaak Birthe Ingemann Geisler serfeqittaallualaavippoq. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimavoq. Aana tummartoqarami titarneq qaangiallalaarlugu. Birthe straffe isertitsisaqattaartarpissuuvoq. Uani arsaq pikersaarnera siulliuffigivaa. Luutsittuaannavipajaaramigit aamma soorunami una tigoqqippaa. Siulleq isertitseriarnini luutsingaarlugu utersaartoq isertippaa. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Maja Heilmann isertitsivoq. Missilluavillu teqeqqorpiannguatigut qulaatigut. Naja pissusia eqqissisimasuuvoq aamma arsarnermik atuallaqqissorujussuuvoq. Una qanormita GSS-ip naggaserniassavaa. Arsartunik aamma taarsiipput. Cecilia Sukow maannakkut isertinneqarpoq. Illuarpallaangajappoq imatut. Taanna sioqqullugu imatut sakkortunerusumik sakanneqannginnami Pilunnguaq Rosing Biile. Suu. Periarfissaq annikilaarami. Cecilia Sukow måleriarnerani. Taamaattumik taanna ajornartorsiutaanngilaq. Paninnguaq målmand. Nagdlunguup målmandiani. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Ane Pernille Pedersen. Isertitani siulleq qulaatingooreeramiuk målmandip qanoq inissinnera takullualaariarlugu Naja Heilmannip natermut tutsillugu isertitsivoq. Aamma malugivaa ingerlaannaq målmandi taamatut sassarniarnermini pissilaarluni iliarnera ingerlaannaq Najaaqqap. Taamaallaallu ataatigut atikkoortillugu isertikkamiuk. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Birthe Ingemann Geisler. Isertitseqqippoq uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Isertitat uani ima amerlanngillat taama oqaraanni. 13 GSS-imut aammalu Nagdlunguamut arfinillit. Hanne Steenholdt Petersen maanna isersimaqataavoq. Paninnguaq arsarluartuarsinnarpoq. Najaajap isertitseriarnermini oqartarnitsitut toqqaannartorujussuarmik måleriartornini malugisoorpasippaa. Målmandimut taamaattut ajornartorsiutaanerannik nikittuararsuusarami. Siuatungerpianut tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat. Nagdlunguaq maannakkut arsamik ingerlassivoq, minutsit pingasut sekundit 25 amigaataapput muinnissamut. Nagdlunguup silataani arsartuni aamma allannguilaarnikuugami massakkut pissanganassaaq titarnermiittortik ikiorsiuk. Au. Assut. Torrallangajappaa kiortaaqqap tunniussarikkani. Arsaq tigummimmersoqqaalaartarpaa, Naja Heilmannip isertitserialeraangami. Målimiittuusoq qanoq inissisimanersoq. Suu. Iluiniaqqaarpasittaramiuk. Tassa taamaattut isertitseriartarnerit amerlanerusariaqarput. Qummut qangattarnermi ingerlaannaq pissinnermi miloriunnagu kisianni aatsaat målmandi nikeriarnissaa utaqqeqqaalaariarlugu isertitseriartarneq taanna pikkoriffigisaasa aamma ilagigaat takusinnaavarput. Taamaattut amerlanerit pisariaqartinneqarput. Isertitseriarniaratik tunioraanerat sivitsoriartorpoq. Dommeri imaluunniit allatik kivingajalerunnarsagaallu. Periarfissarsioraluarput iluatsinngitsumik. Minutsit marluinnanngorput muminnissamut. Isertitseriartariaqavikkamik Louisep taamaattumik misilikkaluarpaa arsaq utersaartoq. Dommerit talitik qullaqqammatikkit. Naanngoruun taanna Sisimiormiut tumorparpaartartuat. Immaqa aneerpoq silaginnermik. Suu, Cecilie Sukow isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Kisianni Sisimiormiut ullumikkut aamma unammisussaapput SAK-p arnartai. Unammisussaapput K33 unammissallugu. Taanna unammineq nalunaaqutaq tallimanut aallartittussaavoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit ataasiujunnaarpoq muminnissamut. Målmandip arsaq attoreernikuummagu aallaqqaataani tunioraannertik aallartissinnaavaat. Ukiut siuliinut sanilliullugu isumaqarpunga GSS-ikkut Nagdlunguullu uani unamminerminni imminnut qaninnerusutut inissisimasut. Målitigut nikinganerat annertunngilaq, aamma periarfissaq suli aamma suli 3 minutsit sinnerlugit unamminerup naammassineqarnissaanut periarfissaalluarpoq. Ane Sofiannguaq Frederiksenip uani unamminermi isertitaanut pingajuat isertippaa. Iluatsikkajuttorujussuuaa taakanngaanniit isertitseriaraangami. Aammalu iserteriagai sakkukittaratik. Louise piukkuuttattorlu siggartaassuaq nillerpoq. Illaramilliuku. Pisseruttorluni siggarpoq, qummut qiviaannarpaa nalunaaqutaqarsuaq. Louisarniaruttoraa. Suu. Mumipput GSS 16-eraarpoq, Nagdlunguarmiut arfinileraartut, minutsit qulit missiliorlugit. Oqaloqatigeereeriarpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqikkumaarpugut, maanngaanniit nappaateqarlalaariarluta.